Samuel nihna bung 19. Joab in David a mohsa. Huan Joab a hilh ua, Ngaiin, kumpipan kapin Absalom a sun hi, a chi uh. Huai ni a a vualzohna uh mi tengteng adingin sunna a hong hi zota hi. A tapa ziakin kumpipa a lungkham mahmah chih a chi uh. Huai ni in miten lah ana zata ngal ua, mite kidouna a mi taimang a zum ziaka a guka paimang bangin, huai niin a gukin khopi ah a lut uhi. Kumpipan a mai a hum a, Aw ka tapa Absalom, aw Absalom, ka tapa, ka tapa, chiin kumpipa a kap huphup hi. Inn ah kumpipa kiangah Joab a hulut a, Na hinna, ka tapa hinna, na tanu hinna, na zite leh na meite hinna humbit mite tuniin zumtakin na bawlta hi. Nang hon hote na it a, nang hon itte na hua hi. Heutute leh sepaihte nang adia bangmah hilou bangin tuniin na hihlangta hi. Absalom damin kou midang tengteng tuniin si zaw vek le ung, na kipahlam tak hileh kilawm in ka thei hi. Huaiziakin thou inla, pawtkhiain na mite kham lungmuangsak ding lam thu genin, na pawtkhiak kei leh Toupa min louin ka kichiam hi. Mi khat lel leng tuzanin na kiangah a om kei ding, huai lah nang adingin na tuailai apan tutan a na tunga thil hoihlou hong tung teng sangin a hoih kei zaw ding, a chi hi. Huchiin kumpipa a thou a, kulh kongpi ah a va tu hi. Ngai un, kumpipa kulh kongpi ah a tu hi, chiin mipi tengteng a hilh uhi. Mipi tengteng kumpipa ma ah a va hoh uhi. Israelte bel amau puanin chiat ah a tai kek uhi. Jerusalem ah David a kik nawn. Israel nam a mi tengteng a kisel vengvung ua, kumpipan i melmate khut apan hon hunkhia a, Philistia te khut apan hon hondamta. Tuin Absalom ziakin gam a taikhiaksan hi. Absalom i kumpipa dia thau i nilhpa uh lah kidouna ah a sita a, bang achia kumpipa pi kikna dia ding kam khat bek na gen lou uh, a kichi uhi, a kichi uh. Kumpipan siampu Zadok leh Abiathar kiangah a sawl a, Juda upate kiangah, Bangziaka kumpipa inn a pi kik thu a, a zekai pena pang na hi ua, Israel miten kumpipa pi kik thu a gen uh lah kumpipa kiang a tungta ngala, Ka unaute na hi ua, ka guh leh ka san lah na hi ngal ua, bang achia a zekai pena pang peuhmah na hi ua, chiin va gen un, a chi hi. Amasa kiangah, Ka guh leh ka sa na hi kei ahia, Joab sik a ka ma a sepaih heutu a ka hon bawl kei leh Pathian in a lohloh hon loh mai henla, huai sanga thupi zaw in leng, a chi hi, chi dingin mi a sawl hi. Huchiin Juda mi tengteng lungtang, mi khat lungtang bang maiin a awnsak ta hi. Huchiin kumpipa kiangah, Mi tengteng toh hong kik nawn in un, chi dingin mi a sawl hi. Huchiin kumpipa a pai nawn a, Jordan a hong tung hi. Kumpipa dawn a Jordan a napi galkai dingin Gilgal ah Judate a hoh tou, a hoh uhi. Bahurim a Benjamin mi Gera tapa Simei leng kintakin kumpipa dawn dingin Judate ma ah kitonin a pawtkhia hi. A kiangah Benjamin mi 1000 toh Saul inkote sikha Ziba a tapa 15 leh a sikha 20 toh ahi ua, kumpipa ma in Jordan a galkah uhi. Kumpipa inkote pi galkahna ding leh hoih a sak bangbang a hih dingin a hoh, long a paipih uh. Jordan lui a galkah leh kumpipa ma ah Gera tapa Simei a bohkhup hi. David in Simei tungah, itna a langsak. Kumpipa kiangah, Ka toupan thulimlouhna neiin hon sep kei henla, Toupa ka kumpipan Jerusalem a pawtsan ni a na sikhain diklou taka a na hihte leng theigige sam kei hen. Kumpipan a lungtang ah pai kei hen. Na sikha thil ka hihkhial chih ka kithei hi. Huaiziakin ngaiin, Joseph inko tengteng lakah ka toupa kumpipa mu dia tuni a ka hong pawt masapen ka hi, a chi hi. Himahleh Zeruia tapa Abisai in a dawnga, Toupa thuneipa a hamsiat ziakin Simei tapa thah ding ahi kei dia hia? a chi hi. David in, Nou Zeruia tapate aw, nou na hon na theihsak ding uh bang ahia om? Tuni a kei hon doute na hi ding uh maw? Tuni a Israel laka mi thah ahi dia hia? Tuni in Israel mite tunga kumpipa ka hi theilou na hi uh maw? a chi hi. Huaiziakin kumpipan Simei kiangah, Na si kei ding, a chi hi. Huchiin kumpipa kiangah a kichiam ta hi. David in Mephiboset itna a ensak. Kumpipa mu dingin Saul tapa Mephiboset a hong hi. Kumpipa a pawtkhia ni apan galmuang a a hong pai nawn ni tanin a khete a zun kei a, a khamebul a tan kei a, a puan leng a sawp sam kei. Huan hichi ahong hi a, kumpipa mu dinga Jerusalem a hong tunin kumpipan a kiangah, Mephiboset, bangziaka ka kianga hong sam lou? a chi hi. Aman a dawnga, Ka toupa kumpipa aw, na sikha in a hon khem a, na sikha in kumpipa kianga hoh dingin ka tuanna ding sabiltung ka van ding ka chi a, na sikha lah a khe a bai ngala. Kumpipa ka toupa kiangah na sikha a hek hi. Himahleh Toupa na kumpipa Pathian angel ahi. Huaiziakin hoih na sak bangbangin hihin, ka pa inkote tengteng Toupa na kumpipa ma a thah vek dia kilawm ahi uh. Himahleh na sikha in na umpihte lakah na pangsak hi. Huaiziakin kumpipa kiangah thil dang phut ngam lai ding in kilawm ka hi maw? a chi hi. Kumpipan a kiangah, Na tungah thu bangziaka gen nawn nak na hiam? Nang leh Ziba gam kihawm un, a chi hi. Mephiboset in kumpipa kiangah, Eh, aman tang vek hen, Toupa ka kumpipa lah ama in ah galmuangin a hong pai nawn ta ngal a, a chi hi. David in Barzillai tungah itna a langsak. Rogelim apan Gilead mi Barzillai a hong suk a, kumpipa Jordan a pi galkai dingin amah toh Jordan mi a hoh hi. Barzillai upapi ahi a, kum 80 a upa ahi ta. Mahanaim a kumpipa om sungin nek ding a pia a, amah mi neizou tak ahi. Kumpipan Barzillai kiangah, Ka kiangah hong inla, ka kiangah Jerusalem ah ka hon vak ding, a chi hi. Barzillai in kumpipa kiangah, Jerusalem a kumpipa toh hoh tou dingin bangtan ka dam lai dia? Tuin kum 80 ka hita a, a sia leh a pha ka khen thei ahia? Na sikha in ka nek leh dawn a lim a lim louh leng theikak thei ahia? Pasal leh numei lasak ging leng ka za thei nawn ahia? Huaiziakin na sikha bang ding a Toupa ka kumpipa adia puakgik ka hih maizen ding? Na sikha in ka kumpipa toh Jordan gal kah lel ka tup ahi. Bang dingin kumpipan huchibang a hoih man hon thuk chitchiat dia? Hehpihin na sikha hon paisak nawn maiin ka hon ngen hi ahi. Ka nu leh ka pa han omna koumau kho ngei ah ka si ding. Himahleh en in, na sikha chimham Toupa ka kumpipa toh hong galkah henla, a tungah hoih na hoihsak bangbangin hihin, a chi hi. Kumpipan a dawnga, Chimham ka kiangah a galkah sam dia, hoih na sak bang zelin a tungah ka hih ding thil na hon nget peuhmah ka hon hihsak ding, a chi hi. Huchiin mi tengteng Jordan gal a kah ua, kumpipa leng a gal kah hi. Kumpipan Barzillai a tawp a, a vualzawl hi. Huchiin amah a mun ah a pai nawn ta hi. Juda leh Israel kumpipa tungtang ah kisel uh. Huchiin Gilgal ah kumpipa a gal kah a, amah toh Chimham a gal kah sam hi. Juda mi tengteng in kumpipa a pi galkai ua, Israel mi leng a kimkhat a pang uhi. Ngaiin, Israel mi tengteng kumpipa kiangah a hong ua, kumpipa kiangah, Bang achia ka unau uh Juda miten nang hon gukhia a, kumpipa leh inkote leh David mite teng Jordan gal a a pi khawm vek mawk uh, a chi uhi. Juda in mi tengteng in Israel mite a dawng ua, Kumpipa ka kinaihpih uh ahih ziak ahi, bangziakin hiai thu a heh maw? Kumpipa neih muang a om ka hih mahmah uh maw? Thilpiak bang hiam leng a hon nei ahia? a chi uhi, a chi uh. Israel miten Juda mite a dawng ua, Kumpipa ah tan 10 ka nei ua, David ah noute sangin anglai tanna ka nei zaw uh, bangziak a hon ngai neu mawk? Kumpipa pi kik nawn sawm masate ka hi kei uh maw? a chi uh. Huchiin Juda mite thu Israel mite thu sangin a khauh zaw hi.